Oke, untuk sepatu dan kaki itu kita gabung pengerjaannya sekaligus. Jadi ini kita awali dengan warna coklat untuk mewakili warna bootnya. Di sini kita bikinnya sama seperti tangan tadi, kita bikin 4 chain. Kemudian satu single crochet di stitch yang kedua dari hook. Kita lanjut dengan satu single crochet lagi. Di stitch akhir ini kita isi 3 single crochet. 1. Oke, ini saya udah sampai di round yang ketujuh, kemudian di slip stitch, hasilnya seperti ini. Kemudian kita pause sebentar, kita mulai ambil yang warna beige. Oke. Nah ini kita mulai dari kembali lagi di round yang pertama untuk beige. Kita ambil yang sama ya di sini, tapi kita ngambilnya di stitch ini, kita bikinnya di sini satu chain. Kita buat satu chain dahulu. Oke. Di tempat yang sama atau di stitch yang kedua dari hook, kita bikin satu single crochet. Ini saya ambil cuman di back loop dari round yang ketujuh
dari yang coklat ini. Oke, kita ambil di back loopnya lagi. Kita bikin satu single crochet. Setelah ini kita gunting yang warna beige, kita ganti ke dua macam warna ungu, yang gelap dan yang terang. Oke, sekarang kita mulai dengan yang warna gelap dahulu. Kita bikin di sini satu chain. Yang sama di stitch yang kedua dari hook kita bikin satu single crochet. Kita bikinnya di both loop ya. Setelah ini kita mulai ganti-ganti ke warna ya. Pertama ini kita pakai warna dark. Kita bikin yang under. Oke. Yang over terakhir kita pakai yang warna mudanya. Kita bikin, kita masukkan di next stitch. Tarik. Yang ini kita ambil yang dark. Oke. Kita masukkan di next stitch. Ambil benang yang warna sama. Kita taruh, kita ambil the next color-nya. Oke, jadi selang-seling seperti ini. Oke, kemudian ini kita tarik lagi dengan yang warna lebih gelap. Kemudian kita bikin slip stitch. Kita ulangi. Jadi di atasnya gelap kita kasih yang gelap, di atasnya yang terang kita kasih yang terang. Oke, kita buat sebanyak 3 round di sini. Jadi jumlahnya tetap sama, ada 12 single crochet di setiap roundnya. Mulai kembali ke bagian yang coklat ini. Kita di sini. Ini sekarang kita gunting. Oke, kita keluarkan benangnya. Sekarang kita mulai ngambil di tengah-tengah sini, di tengah bagian depan sepatu. Oke, kita masukkan aja jarum hook kita di situ. Pas tengahnya. Di sini kita buat satu chain. Buat satu single crochet di stitch yang sama. Satu. Kita ke next-nya. Oke,
Okay. Setelah itu kita bikin satu chain, kita putar balik. Di sini kita bikin satu single crochet mulai dari stitch yang kedua dari hook. Ini sambil saya selipkan sisa-sisa benangnya ini ya.